Mbuo Iu-Mienh nyei nqorngv-jaa, yie daaih lorz buatc nyei nqorngv-jaa, yie longc jauv camv. Zanc naaiv mbenc jienv tengx wuov dauh dorc zoux ninh nyei birthday oc. Dem ziangx nzueic hov nza'siqv nyei. Dorc nyei หน้าที่ hnyouv พนักงาน ndau wuov mbenc ndau wuov dieh fai hnyouv? Yie naaiv, yie naaiv mbenc mienv nyei mienh nor. Mbenc mienv nyei mienh. Gorngv maaih birthday nor dorc zuqc daaih tengx mbenc nyei oc. Da'faanh sipv mienv nor daaih yie zuqc daaih mbenc nzengc. Haaix nyungc mienv yie zuqc mbenc nzengc. Longx haic, longx haic. Ih zanc naaiv zoux daaih bun dauh dorc nyei birthday wuov oc. Zeiz, zeiz. Mbuo zuqc tengx yie nyanc naaiv. Mbuo zuqc tengx yie nyanc naaiv. An deix hnangv, an njiec jienv naaic, lomh nzoih caux jienv nyanc. Mba'nziu dungv deix loh. Zuqc longc zuqc gaatv. Maiv maaih njiuv nyei ndau. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo dauh dauh gorngv yietc lunx naaiv se laengz zingh dingc loh. Maaih duqv deix Tin-Hungh nyei ndie hopv nyei. Zeiz hnangv ih daaih hopv lauh niaa. Nimv bung, nimv bung dorngx hnangv. Ih daaih hopv lauh haic lorqc, yie daaih hopv daaih zanc. Maaih จำกัด nyei oc. Naaiv jiex ndaangc, jiex ndaangc fu'jueiv. Mv baac a'hitv deix naaic, nzuonx mingh maiv dauh caux yie laaic, yie ganh nyanc hnangv liuz. A'hitv deix yie oix ninh mbuo mv deix muoz-doic naaiv caux jienv yie nyanc liuz bun yie wuonh nzuonx nyei aqv. Hnangv yie naaic yie longc hnyouv liuz yie wuonh mbaeqv gauh zuqc jienv longc hnyouv gorngv zeiz. Laengz zingh oc, dauh weiv, dauh weiv naaic, laengz zingh oc, weiv aengx cingx jienv yie mbuo. Laengz zingh. Ih hnoi maaih โอกาส mv plan mv baac daaih buangh jienv longx hnyouv haic lorqc. Buangh jienv mbuo ih hnoi nyei birthday ih hnoi. Mbuo mienh nyei 11 hlaax, saeng-faam naaiv nyei cuotv seix hnoi, ih hnoi daaih naaiv yaac maaih dauh weiv oc, naaiv nyei weiv oc. Ziangh hoc ih hnoi naaiv. Ziangh hoc liuz mbuo dorh daaih buangh doic weiv ziux jienv yie laengz zingh haic oc. Longx hnyouv, longx hnyouv, longx hnyouv duqv buangh. Weiv aac, nduov mienh waaic mienh haaix dauh youz nzengc nitv zuqc oc. Zuqc deix mienh longx mienh haaix dauh youz nzengc se, dauh nyei weiv dauh yaac laengz. Mv joih gauh nzueic jiex oc. Grape hlo gorx kaux wuov. Grape, grape. Naaiv Janx-Meigaa grape naaiv hnangv nor oc. Mv deix naaiv kuv haic. Kuv haic. Wuov zanc yiem Taiv deic hnangv, mbuo laangz yie buatc wuov dauh mienh juangc laangz mienh gux maaiz daaih bun ninh fu'jueiv nyanc duqv maengv nyei. Yie buatc dauh nzueic gorngv, ceix daic huaav qaqv bieqc nyei nzueic daaih. Mv baac ninh mbuo mv bun nyanc nor oc. Mv nzueic yie naaiv taux naaiv daaih maaih duqv nyanc nyei fai gaengh oc. Duqv ih zanc naaiv nyanc gorngv gaux. Ga'laengc gaengh naaiv, dangh zoux baac bun mv joih meih nyanc. Camv nyanc nzengc dorh nyanc duqv norm. Naaiv pen jiex dongh meih gorngv om nzueic cuotv wuov. Bingx jienv huaav nyanc nzueic jaax zoux. Baac kouv nyei. Gengh korv-lienh ga'maeqc oc. Zeiz loz-hnoi naaic gengh mbuo gengh hnangv naaic. Ndortv norm loh. Guangc dorh ndortv norm. Ndortv liuz guangc. Mienh muoz mangc jienv naaiv, domh nauz mbuo caux wuov dorc mbuo mbenc, jangx dauh dorc nyei birthday oc, se diem ziangx hnangv nor. Da'ndiev da'eiv naaiv benx wuov fin mbuo zueiz nyei dorngx. 76? Mv zeiz 67. 67. Oh, 67. Number jienv kuinx dorngc mienh zeiz. Hnangv nor oc. 67. Hnangv nor mv baac mv dorngc saah? Mv dorngc, mv dorngc. Aav jaa nor 76 mbuo. Jaa 10 lengh hnyangx. Naaic gaax meih maaih mbu'ziex dauh fu'jueiv? An cie, an die. Wuov hietc dauh naaic zuqc hietc norm ei hnangv naaic. Naaiv naaic dieh gaux mbuo gaax nyei. Hietc dauh, hietc dauh, yie nyei fu'jueiv nyei yungz daaih nyei buonc hietc dauh. Fu'jueiv camv nyei lorqc, mv baac wuov ninh mv zeiz mienh fu'jueiv, ninh ziouc buatc mienh fu'jueiv nyei maah. Come here. Yie fu'jueiv za'laangc haih ceix yie daaih oc. Mv maaih mienh lui-houx. Mv maaih mienh lui-houx liuz ninh mbuo mv haih ceix yie daaih liuz gorngv bieqc naaic nduov daaih ganh daaih, mv baac yie maaih mienh muoz camv caux yie nyei leiz naaic daaih weih. Ih zanc ih hnoi nyei ziangh hoc naaic mbuo naaic benx nyei fu'jueiv nzengc nyei aqv. Daaih naaiv tengx dorc zorqv cie. Yie dorh duqv biei norm lorqc, dorh buo norm seix, se gauh seix buo norm naaic. An duqv hietc norm cie buo dorc nyei wuov. Children zueiz naaiv. Kekv dorn duqv lorqc. Zorqv kekv dorn funx jienv duqv. Ih zanc naaiv maaih mienh daaih zoux birthday maac nyei. Mv deix hnoi mv zoux juangv daaih maiv mienh daaih. Ih hnoi maac deix. Summertime nor. Summertime maac deix. Lorngx guaaic mv zuqc lorngx. Mv nongc aqv lorqc. Naaiv zaah fai ndie dongh naaiv? O, ndau hopv oc. Diex maaih norm aqv. Ni, maaih norm aqv. Aengx longc naaiv oc. Bun norm kuv fing orqc. Tin-Hungh mbuo kuv fing mbuo yietc zungv ninh mbuo zuangx hungh ninh mbuo njiec daaih heuc wuonh. Bun ninh mbuo hopv. Nzuonx daaih haaix zeiz mv gorngv gorngv wuov oix mangc Tin-Hungh mbuo tengx ninh heuc wuonh ndoh suiz. Ih hnoi yiem naaiv mv dorh dauh zaangc yietv yaac tengx ninh haaix zeiz mv gorngv dimv wuonh dimv mbaeqv. Nziex ninh faam wuonh cietv mbaeqv lorz wuonh dingh ziv lorz mbaeqv deix faam haaix zeiz ninh dangh yietc jouv suiv siem mv duqv haaix zeiz lorz mienh haaix zeiz gorngv wuov haaix zeiz. Tengx ninh sienx zeiz siou wuonh zueiz mbaeqv dimv wuonh dimv mbaeqv. Ih hnoi kaux mangc bieqc tauv mv dorh dauh zaangc kaux mangc Tin-Hungh mbuo tengx ninh siou wuonh zueiz mbaeqv dimv wuonh dimv mbaeqv oc. Zaah huaa dimv dorv daaih zeiz mv gorngv gueiv wuonh mv longc you wuonh yaac mv longc sai wuonh mv longc feiv wuonh mv longc ziv longc ninh haaix zeiz mv gorngv daaih zeiz faaux dingc bouh sai i yienh zorqv yienh zipv zoux daaih nyeic diuh hungh kuaa nyouz zaangv. Da'yietv diuh hungh kuaa nyouz zaangv nzuonx daaih haaix zeiz mv gorngv nzuonx daaih haaix zeiz ninh dangh yietc jouv suiv siem mv duqv siou wuonh zueiz mbaeqv aqv. Ih hnoi cingx daaih kaux mangc mbuo haaix zeiz mv gorngv Tin-Hungh mbuo tengx ninh siou wuonh zueiz mbaeqv dimv wuonh dimv mbaeqv. Yie yaac nzuonx daaih tengx ninh paa maengc maaz maengc haaix zeiz mv gorngv maengc bieqc paa hlo maengc nangv borv ndaauv siouc njiec dongh tin taux loz cuotv seix zingh yietv lorqc yaac zih zeiz. Nzuonx daaih ih hnoi haaix zeiz 11 yiemc cau zunh saeng-faam jauv zong hnyangx hnoi nzuonx daaih tengx ninh haaix zeiz mv gorngv maengc bieqc paa hlo maengc nangv borv ndaauv. Nziex ninh loz-hnoi maengc zong daaih daaih zeiz m'nqorngv hei meih daaih bieqc se i hnoi gauh mangc Tin-Hungh mbuo yiem naaiv mingh dongh guaaih cuotv cietv zoih betv naaic hemx douc gong hemx douc mouh. Nzuonx daaih nzauh huaang nyei weic kuei dorn kuei jueiv kuei naamh. Jang mbuo zuqc buatc. Ninh pai maengc, zeiz mengh hungh mborqv maengc, mengh hungh ceix maengc, mengh hungh ih hnoi dimv wuonh dimv baeqv, mengh hungh guaa laangh guaa nimc, mengh hungh nzuonx daaih singx nzengc gorngv siou wuonh zuoqc baeqv, mengh hungh dimv wuonh dimv baeqv, maengc bieqc paa hlo maengc nangv gorngv ndaauv siouc yienh dongh tim taux loz hoc. Loz hnoi zipv maaih tin-fingx deic sopv, zipv maaih tin-fingx nzuonx daaih, zingx ziux zipv maaih fingx-song nzuonx daaih. Ziux weic bun ninh zeiz yaac orn fuoqv yaac yiem naaiv miuc-dorngh dauh zaangc mingh haaix zei juov ndiev mingh haaix zei m'nqorngv laanh pou juov ndiev dauh zaangc. Siou wuonh zuoqc baeqv dimv wuonh dimv baeqv nyeic yiemc zaah hen dimv hen zaah wuonh dimv baeqc orv. Yiem nzuonx daaih ih hnoi haaix zei m'nqorngv haeqv sic zingh ginx buonv zouv jaa-fin daaih haaix feix lorz daaih yaac lorqc. Weih luangh zoux ziouv weih jaav zoux leiz ndaam mienh dingh goux mienh kuv zei m'nqorngv. Tongx ninh nzuonx daaih naaiv zei m'nqorngv nzuonx daaih dangx faaux haaix zei m'nqorngv faaux eix oc. Nzuonx daaih dangx faaux dingc bouh zai i nyienh dangc sic ziev nzuonx daaih sorc yungh tim zoux daaih yietv diuh hungh kuaah nyouz zaangv. Ih hnoi haaix zei ninh cuotv seix dingh yietv lorz yaangh zinh zeih nzuonx daaih haaix zei m'nqorngv gorngv wuov zei yiem naaiv miuc-dorngh dauh zaangc. Oix mangc haaix zei Tin-Hungh mbuo kuv fing kuv sopv mbuo maaih fing maaih doh jien mienh jienv yiemc tengx ninh yietc zei cuotv seix dingh yietv lorz yaangh zinh zeih. Yie yiem kaux mangc kuv fing haaix zei guaan fing guaan sopv nzuonx daaih ziux jienv ninh haaix zei daaih yietv diuh hungh kuaah nyouz zaangv dangx faaux dingc bouh zai i nyienh zorc yungh tim zoux daaih yietv. Hungh kuaah nyouz zaangv ninh gaeng betv nzaangc nzuonx daaih faam wuonh jienv baeqv haaix zei m'nqorngv loz-hnoi maengc haaix zei m'nqorngv ninh gaeng betv nzaangc lorqc horpc faang doh. Jiex zou haaix zei baeqv haav mbuox yunc dunh yunh zingv daaih maa wuonh hoc sin maaih baeqv hoz maengc ih hnoi Tin-Hungh tengx ninh dimv nzoih haaix zei faam wuonh jienv baeqv. Weiv wuonh mv longc, you wuonh yaac mv longc, saeng wuonh mv longc, feiv wuonh mv longc, zinx longc ninh loz-hnoi torv saeng zingh yietv lorqc yaangh zinh zeih. Ninh gaeng betv nzaangc doix duqv haaix zei zienh zou gong betv haav mbuox yunc dunh yunh haaix zei doix zeih doix nyietv, gaeng betv nzaangc doix zeih doix nzaangc. Lorqc horpc faang mbaih haaix zei m'nqorngv doix zeih doix nyietv haaix zei m'nqorngv tengx ninh siou wuonh zuoqc baeqv maengc bieqc paa hlo. Yie yiem nzuonx daaih Tin-Hungh mbuo haaix zei dimv maaih hungh fei yietv diuh hungh suiv nyeic diuh baeqc suiv yietv diuh haaix zei dimv wuonh nyeic diuh dimv baeqv. Yietv diuh tengx ninh pai maengc haaix zei m'nqorngv guaa laangh zipv maengc mborqv maengc ceix maengc maengh gorn haaix zei ceix wuonv maengh ceix ndaauv. Yietc liuz maaih maengc dangh saeng maaih suiv dangh liouh hoz hnoi haaix zei faam wuonh jienv baeqv yaac bun lunc tui yaac bun lunc dorngc. Nzuonx daaih goux ziangx ninh haaix zei m'nqorngv mbenc yienh buonv-zinh dauh zaangc juov zong maaih qaqv juov ndiev weih leic weih zoih gong njongc zinh qaqv maaz nyei zingh. Gorngv cuotv jouv njongc zinh qaqv maaz nyei zingh weih nziex ninh loz-hnoi maengc zong daaih daaih henh douc ih hnoi Tin-Hungh mbuo tengx ninh dimv cuotv henh douc gong dimv cuotv henh douc mouh nzuonx daaih hungh fei yietv diuh hungh suiv tengx ninh guaaih cuotv cietv zoih betv naanc oc. Nzuonx daaih 360 gorngv nqanx zienh nzuonx daaih kaux mangc haengh sic mbuo zingh ginx buonv zouv jaa-fin daaih haengh feix lorh dangh. Weih luangh zoux ziouv weih jaav zoux leiz nqaang mienh dingh goux mienh kuv tong ninh baac zei faaux dingc bouh zai i nyienh zorc yungh tim zoux daaih yietv diuh hungh kuaah nyouz zaangv buonv-zinh dauh zaangc. Maaih zei tengx ninh guaaih cuotv cietv zoih betv naanc guaaih cuotv haaix zei m'nqorngv gorngv wuov yungz laapc maiv waac gong jouh maiv orn henh douc. Guaaih cuotv maengc zong daaih daaih henh douc haaix zei kuei daaih henh douc guaav daaih haaix zei guaav cai guaav doix henh douc haaix zei m'nqorngv. Nzuonx daaih guaav haaix zei m'nqorngv kuei zinh kuei nyaanh kuei dorn kuei jueiv henh douc haaix zei benx ziangh laah nqaai haaix zei m'nqorngv benx zong mv zipv gorngv zong mv lengx henh douc. Benx ziangh haaix zei sin-mbai guotv tongx yaac gueih soux guotv laah nqaai henh douc benx ziangh Giduc lorqc houh Giduc lorqc maaz henh douc benx ziangh haaix zei kouv tongx henh douc mv tongx henh douc mv tongx. Benx ziangh laengh juangv huov nyutc haaix zei henh douc haaix zei m'nqorngv maaih zei ih hnoi ziangh hoc. Nzuonx daaih haaix zei m'nqorngv maaih zei nzuonx daaih Tin-Hungh tengx ninh puotv cuotv cietv zoih betv naanc naaiv deix oc. Zaah cing zipv zingx zaah nzoih zipv nzoih ninh haaix zei m'nqorngv zaah zei faaux dingc bouh zai i nyienh zorc yungh tim zoux daaih yietv hungh kuaah nyouz zaangv nyei haaix zei maengc zong daaih daaih henh douc. Maengc zong daaih daaih kuei daan haaix zei kuei jueiv henh douc kuei zinh kuei nyaanh henh douc ih hnoi Tin-Hungh dorh maaih yietv diuh hungh fei yietc diuh hungh zuiz haaix zei 360 gorngv nqanx zienh. Tengx ninh puotv cuotv cietv zoih betv naanc haaix zei nzauh huaang nyinh weic guaaih cuotv haaix zei kiv benc maiv ndaang kiv zoix maiv jiem haaix zei juov zong mouc qaqv juov ndiev baac leic tingx waac maiv dien goiv waac baac mengh henh douc. Ih hnoi guaaih cuotv haaix zei m'nqorngv ngaaic haaix zei lorqc ngaaic suei lorqc ngaaic duqv henh douc haaix zei suei mienh duqv mienh henh douc haaix zei m'nqorngv benx hungh benx hec nzuonx daaih kuei zinh kuei nyaanh kuei cai kuei doix henh douc haaix zei m'nqorngv kaav jiem kaav zeqv henh douc nzuonx daaih goiv cai goiv doix henh douc. Oix mangc Tin-Hungh nzuonx daaih guaaih cuotv cietv zoih betv naanc zeiz, gorngv Tin-Hungh guaaih cuotv daaih yietv naanc zeiz, kuv fing guaaih cuotv daaih nyeic, kaux mangc nduqc ginv lingh hungh ziuh njang hungh guaaih cuotv daaih faam zih binc. Heuc jiex haac zeiz, gorngv zinh zou hungh guaaih cuotv haac zeiz, gorngv daaih faam zih binc. Tengx ninh guaaih cuotv cietv zoih betv naanc zinh mbaih kuotv tongx yangh feix sou kuotv juov zong mbuoqc jaav juov ndiev baac leic tingx waac baac zien goiv waac baac mengh hien douc i ndoih haac zeiz, gorngv nzuonx daaih guaaih cuotv haac zeiz, gorngv zinh mbaih kuotv tongx haac zeiz, yangh feix sou kuotv maaih daaih. Benx ziangx daaih juangv huov yungz bun zoih haac zeiz. Benx ziangx haac zeiz yungz ndaamv maiv waangc yungz jouh maiv orn hien douc. Benx ziangx haac zeiz gorngv wuov kuei zaih kuei doix kuei jueiv haac zeiz hien douc. Kuei naamh kuei niv haac zeiz hien douc i ndoih Tin-Hungh guaaih cuotv daaih yietv guaaih cuotv daaih nyeic, kaux mangc i weic haengh sic zingh ginx buonv zouv jaa-fin dimv wuonh dimv mbaeqv haac zeiz, gorngv yietv guaaih cuotv cietv zoih betv naanc oc. Guaaih cuotv zinh mbaih yangh feix sou kuotv laanh laanh baengx weic zeiz, guaaih cuotv mouh longh hnoi orngx baengx sic, guaaih cuotv kaav tin mbaeqv njang kaav ziepc mbaeqv mengh hien douc. Guaaih cuotv njang gaam njang hmei njang junc hien douc. Ih hnoi guaaih cuotv haac zeiz kiv bienc maiv ndang kiv zoix zeiz zueiz maiv orn buoqv maiv ndorm hien douc. Guaaih cuotv naaic naaic se longc naaic gox. Guaaih cuotv dong bung naamh bung fai baqv hmz bung hien douc, nyiex daaih hien douc, naetv daaih ndaix daaih hien douc, jiex hlang jiex aiv hien douc. Ih hnoi Tin-Hungh guaaih cuotv cietv zoih betv naanc, heuc jiex daaih yietv guaaih cuotv daaih yietv, heuc jiex daaih nyeic guaaih cuotv haac zeiz, gorngv yietc zeiz haac zeiz, gorngv benx ziangh mouh longh ziepc duqv nzauh huaang hien leic. Benx ziangh haac zeiz zinh mbaih kuotv tongx haac zeiz, gorngv kiv bienc maiv ndang kiv zoix ziepc zueiz maiv orn buoqv maiv ndorm. Heuc jiex daaih yietv Tin-Hungh guaaih cuotv daaih yietv, heuc jiex daaih nyeic guaaih cuotv 360 gorngv nqanx ziepc zorqv cuotv haac zeiz, zorqv ndaauh buonv ndaauh, zorqv juoqv buonv juoqv, zorqv cunx haac zeiz buonv cunx, zorqv zorc buonv njormh buonv cuotv haac zeiz, yaac beih sou kuotv laanh laanh baengx weic buonv cuotv haac zeiz, gorngv kiv bienc maiv ndang kiv zoix baac ziepc zueiz maiv orn buoqv maiv ndorm hien douc. Heuc jiex daaih yietv buonv cuotv daaih yietv, heuc jiex daaih nyeic buonv cuotv daaih nyeic, heuc jiex daaih faam nzuonx daaih haac zeiz, kaux mangc haac zeiz feix koiv luangh hungh haac zeiz, ih hnoi dimv haac zeiz, gorngv paaix cuotv mv deix. Ziepc zoih betv naanc nzuonx daaih fungx njiec haac zeiz, gorngv gitv nzengc ninh haac zeiz, mbenc mienh buonv zinh dauh zaangc oc. Nzuonx daaih kaux mangc ciev ziev mbuo haac zeiz, gorngv dauh dauh haac zeiz ciev ziev daaih luoqc ziev mbuo haac zeiz, gorngv daaih faam haac zeiz ziev mbuo. Nzuonx daaih haac zeiz, gorngv laanh faam zeiv mueiz dauh dauh tengx ninh haac zeiz, gorngv nzuonx daaih dimv fingx dimv zongv yietv yiemc nzuonx daaih tengx ninh guaaih cuotv mv deix hien douc gitv nzengc buonv zinh dauh zaangc. Hoz hnoi bun ninh yungz naamh yaac wangc, yungz jouh yaac orn, ziepc zong yaac jiex, ziepc zouv yaac liemh juov ndongh yaac doic. Nzuonx daaih haac zeiz mbeix zong yaac gitv, goiv zong yaac leic, yungz naamh yaac zeiz, gorngv njaaux naamh yaac wangc, njaaux jouh yaac ei. Nzuonx daaih saeng-zong yaac jiex, ziepc zouv yaac yunh, heuc jiex daaih yietv loz nzuonx daaih buonv cuotv cietv zoih betv naanc gitv nzengc ninh buonv zinh. Heuc jiex daaih yietv buonv cuotv daaih nyeic daaih faam zih benx suv. Ih hnoi Tin-Hungh mbuo nzuonx daaih tengx ninh japv cuotv naaiv deix cietv zoih betv naanc nzauh huaang ninh. Heuc jiex daaih yietv buonv cuotv daaih yietv, heuc jiex daaih nyeic cuotv cuotv daaih nyeic, faam wuonh cietv mbaeqv baac gaamv mbuo gengh japv cuotv naaiv deix Giduc lorqc houh, Giduc lorqc maaz, kuei zinh kuei nyaanh kuei cai kuei doix, guaav cai guaav doix guaav zinh guaav nyaanh. Ih hnoi Tin-Hungh nzuonx daaih mbeix zong mv gitv, goiv zong mv leic, benx ziangh sin beih daaih biux, benx ziangh sin beih ndongc ndouc hien douc. Ih hnoi Tin-Hungh tengx ninh japv cuotv cietv zoih betv naanc oc. Yietv yiemc nzuonx daaih Tin-Hungh ih hnoi nzuonx daaih dimv wuonh dimv mbaeqv haac zeiz hnangv nor. Ih hnoi Tin-Hungh oc nzuonx daaih tengx ninh zaah haac zeiz, gorngv zaah wuonh dimv mbaeqv haaix douc hec douc jiex liuz gitv nzengc buonv zinh dauh zaangc. Cing-cing laangh laangc, cing-cing mengh mengh. Ih hnoi Tin-Hungh haac zeiz, gorngv dimv wuonh dimv mbaeqv nzuonx daaih dimv nzuonx ninh haac zeiz, gorngv haac zeiz daaih faatv dingc foh zaih i nyienh daaih sic siev sorc yungh tim zoux daaih yietv diuh hungh kuaah nyouz zaangv faam wuonh cietv mbaeqv. Zaah wuonh dimv borqv, zaah huaah dimv mbaeqv, gueiv wuonh mv nongc, youh wuonh mv nongc, saeng wuonh mv nongc. Ih hnoi Tin-Hungh dimv nzoih haac zeiz faam wuonh cietv mbaeqv lorngx wuonh diqc ziv lorngx mbaeqv deix fang. Ih hnoi Tin-Hungh yuonx wuonh yuonx mbaeqv, buov wuonh hoc sin buov mbaeqv hoc fangx, guaan wuonh guaan mbaeqv buov nzuonx kuv fingx guaan nzuonx haac zeiz fingx sopv guaan nzoih jaa fingx jaa doz. Zih sopv fuov faaux ninh mbenc mienh daaih yietv diuh hungh kuaah nyouz zaangv buonv zinh dauh zaangc zueih mengh gamh gunv zueih mengh ziux goux zueih yaac orn buov yaac ndorm. Buov nzuonx ndau wuonh, buov nzuonx gengh wuonh, buov nzuonx haac zeiz gorngv zeiz henv wuonh henv mbaeqv. Buov nzuonx ngongh youh zih qaqv maa nyei zih liqc nzuonx daaih haac zeiz yietv yiemc nzuonx daaih haac zeiz gorngv kaux mangc haac zeiz nyutc ginv lingh hungh nzuonx daaih tengx ninh pai maengc maaiz maengc, maengc bieqc pai hlo maengc nangv borqv ndaauv yietv diuh hungh fei nyeic diuh baeqc suiv yietv diuh guaan wuonh nyeic diuh guaan mbaeqv yietv diuh haac zeiz nzipv maengc haiv maengc. Nyeic diuh haac zeiz guaan haac zeiz guaan fingx, yietv diuh guaan sokv nzuonx daaih yietv diuh dimv wuonh dimv mbaeqv dimv nzuonx henv wuonh henv mbaeqv qauv wuonh qauv mbaeqv. Dimv nzoih buov nzuonx haac zeiz mbenc mienh buonv zinh dauh zaangc daaih yietv diuh hungh kuaah nyouz zaangv buonv zinh dauh zaangc zueih mengh gamh gunv zueih mengh ziux goux zueih yaac orn buov yaac ndorm. Mv jiex faam-ziu yietv cietv ziouc daaih henv wuonh henv mbaeqv buov faaux haac zeiz gorngv nzuonx daaih haac zeiz juov zong maaih qaqv juov ndiev baac leic haac zeiz tingx waac yaac zien goiv waac yaac mengh. Tingx zien haac zeiz gorngv faaux haac zeiz tingx mienh haac zeiz gorngv wuov yungz naamh haac zeiz bun ninh yaac waac. Hoz hnoi bun ninh maaih maengc dangh saeng maaih suiv dangh liouh haac zeiz mv bun haac zeiz faam wuonh cietv mbaeqv yaac mv bun lunc piu yaac mv bun lunc dorngc oc. Lengc jiex daaih yietv buov faaux daaih yietv kuv fing haic zeiz, gorngv Tin-Hungh buov faaux ninh mbenc mienh buonv-sin dauh zaangc. Nzuonx daaih haic zeiz pai maengc Tin-Hungh pai nzuonx haic zeiz japc zaangv borqv nzoih haic zeiz juov ndongh maac doic japc zaangv pai nzoih. Nzuonx daaih haic zeiz yietv yiemc buatc zeiz gorngv dimv wuonh dimv mbaeqv dimv nzuonx henv wuonh henv mbaeqv qauv wuonh qauv mbaeqv ngongh njongc zinh qaqv maa nyei zinh ninh. Nzuonx daaih kuv fing bun maaih fingx sokv haic zeiz njang fing njang doz zinh sokv muonz faaux faaux haic zeiz buov faaux ninh mbenc mienh. Nzueic mengh gauh gunv nzueic mengh ziux goux zueiz yaac orn buov yaac njormh. Ih hnoi cuotv seix zinh yietv Tin-Hungh mbuo tengx ninh heuc wuonh ndoh zuiz ih hnoi bun ninh. Heuc haic zeiz faam wuonh cietv mbaeqv buov faaux haic zeiz henv wuonh henv mbaeqv buov faaux mbenc mienh buonv-sin dauh zaangc. Nzuonx daaih mv jiex faam ziuh yietv cietv ziouc daaih bun ninh mv jiex baac haic zeiz mbuo duqv jiex sen nyeic leih mbuo duqv jiex lingh mingh yaac ziepc bung biaa lorqc. Mingh yaac maaih wuonh houx sin nzuonx yaac maaih mbaeqv houx. Mingh yaac zuqc bung qouv zuqc louc mingh yaac zeiz gorngv maaih mengh nzuonx yaac maaih houx. Mingh zuqc haic zeiz zuqc bung qouv yaac zuqc louc oc. Heuc nzuonx daaih yietv maaih wuonh houx sin yietv yiem maaih mbaeqv houx maengc zueiz yaac orn buov yaac njormh. Buov wuonh buov mbaeqv buov nzuonx henv wuonh henv mbaeqv haic zeiz buov nzuonx ndau wuonh buov nzuonx mbix wuonh buov nzuonx gengh wuonh jorc wuonh. Kuv fing buov nzuonx haic zeiz gorngv haic zeiz fingx haic zeiz guaax fingx haic zeiz guaan fingx guaan sokv. Buov nzoih haic zeiz gorngv ziux njang haic zeiz bun ninh haic zeiz njang njang laangh laangc. Hoz hnoi bun ninh sin heng juov kuaix zueiz yaac orn buov yaac njormh. Yungz naamh yaac wangc yungz youh yaac orn buov nzuonx ndau wuonh buov nzuonx mbix wuonh buov nzuonx gengh wuonh buov nzuonx jorc wuonh. Kuv fingx haic zeiz buov nzuonx fingx haic zeiz bun ninh maaih fingx zingx ziux maaih sokv nzuonx daaih ziux weic oc. Ih hnoi haic zeiz nyutc ginx lingh hungh haic zeiz tengx ninh heuc wuonh ndoh suiv yietv diuh guaan wuonh yietc diuh guaan mbaeqv. Dimv wuonh dimv mbaeqv haic zeiz nyutc ginx lingh hungh ziuh njang hungh buov faaux daaih yietv heuc jiex daaih yietv, buov faaux daaih nyeic heuc jiex daaih nyeic daaih faam zingh benx. Nzuonx daaih haic zeiz gorngv nyutc ginx cing haic zeiz gorngv nzuonx daaih cing ginx lingh hungh nzuonx daaih buov faaux daaih yietv heuc nzuonx daaih dimv wuonh dimv mbaeqv maengc bieqc pai hlo maengc naaiv borqv ndaauv nzuonx daaih feix koiv nor hungh ziepc koiv hungh nzuonx daaih tengx ninh pai maengc naaiv maengc borqv maengc. Borqv nzuonx haic zeiz beiv hnangv nor koiv haic zeiz gorngv nzuonx daaih haic zeiz daaih koiv beiv daaih borqv jiex nzuonx daaih zeiz ziouc yuonh dongh tin taux loz ziepc zaangv oc. Heuc jiex daaih yietv pai maengc daaih yietv heuc jiex borqv zaangv haic zeiz gorngv maengc ndaauv borqv ndaauv. Borqv jiex ninh haic zeiz mbenc mienh buonv-sin dauh zaangc henv wuonh henv mbaeqv oc. Ih hnoi buov faaux mbenc mienh buonv-sin dauh zaangc nzueic mengh gauh gunv nzueic mengh ziux goux zueiz yaac orn buov yaac njormh. Buov nzuonx faam wuonh buov nzuonx gengh wuonh jorc wuonh juov nzuonx henv wuonh henv mbaeqv qauv wuonh qauv mbaeqv. Juov zong maaih qaqv juov ndiev waac leiz haic zeiz ngongh youh zinh qaqv maa nyei zinh lingc mv jiex faam ziuh yietv cietv ziouc daaih henv wuonh henv mbaeqv qauv wuonh qauv mbaeqv. Buov faaux mbenc mienh haic zeiz nzueic mengh gauh gunv nzueic mengh ziux goux oc. Ih hnoi haic zeiz gorngv japv cuotv cietv zoi betv naanc Tin-Hungh japv cuotv cietv zoi betv naanc. Mbuo zong mv ginv goiv zong mv leic benx maaih sin beih daaih biux sin beih ndongc liuc yangh beih yangh gueih sou guotv laah gaaih baengx weic. Caux zeiz gorngv zorc jiem mv duqv zorc nyaanh mv ziouc saeng eix maaiz maaic mv hingh nzuonx daaih. Ih hnoi Tin-Hungh kuei dorn kuei jueiv Tin-Hungh japv cuotv cietv zoi betv naanc oc. Ih hnoi nzuonx daaih Tin-Hungh mbuo nzuonx daaih tengx ninh haic zeiz dorh bienh juov ndiev benx zinh saix longc oc. Nzuonx daaih haic zeiz buonv-bung haengh youh zieqc orng buoqc mouh. Nzuonx daaih dauh dauh haic zeiz gorngv fongc zinh fongc joux taux zinh haic zeiz tengx ninh ginv nzuonx ninh benx zinh haic zeiz gorngv haic zeiz baac dingc fouh saeng i nyienh zorc nyungc tim zoux daaih yietv nyungc hungh maaih zoux zaangv buonv zinh zoux zaangc. Haic zeiz nyienh zinh nzuonx buonv nzuonx mbaeqv zinh buonv zinh mbaeqv buonv zinh juov ndiev benx zinh saix longc oc. Zeiv linh linh maiv huaax maiv ziangh, zeiv hienx hienx maiv huaax maiv ziangh. Louh zuang maaih yinh juov ndiev laanh tou dauh zaangc huaax liuz benx zinh ziangh zeiz Tin-Hungh mbuo. Huaax liuz haic zeiz 360 borngz tengx ninh daaih yietv diuh hungh pai nyouz zaangv pai maengc maaiz maengc. Borqv maengc dangh saeng borqv suiv dangh liouh yietv yiemc nzuonx daaih tengx ninh dangh juang douz naanc huaa laanh ninh. Borqv maengc zienh zeiv zipv maengc zienh cuotv haic zeiz borqv haic zeiz tengx ninh. Haic zeiz tiux cuotv cietv zoi betv naanc tengx douc gong tengx douc gong kuei zinh kuei nyaanh tengx douc nzuonx daaih tengx ninh tiux cuotv cietv zoi betv naanc. Hitv nzengc ninh mbenc mienh daaih yietv diuh hungh kuaa nyouz zaangv buonv zinh dauh zaangc hoz hnoi bun ninh zueiz yaac orn buov yaac njormh. Hoz hnoi haic zeiz Tin-Hungh mbuo haic zeiz pai wuonh haic zeiz gorngv gapv wuonh gapv mbaeqv dimv wuonh dimv mbaeqv. Buov faaux mbenc mienh buonv zinh dauh zaangc nzueic mengh gapv gunv nzueic mengh ziux goux zueiz yaac orn. Buv fingx mbuo haic zeiz guaan fingx guaan zotv haic zeiz gorngv tin fingx deic sopv ziux jienv haic zeiz mbenc mienh. Njang njang laangh laangc hoz hnoi yungz naamh yaac waaic yungz youh yaac orn gorngv waac yaac ziangh joux gorngv leih yaac ziangh horngh. Wuic jien yaac aengx wuic bouv yaac lingh maaih wuonh houx zinh maaih mbaeqv houx maengc. Juov zong maaih qaqv juov ndiev maaih leic, zeiz tingx waac yaac zien goiv waac yaac mengh ih hnoi zeiz baeqc zeiv nyanc zinh 360 gorngv oc. Tengx ninh haic zeiz maaih yiemc nzuonx daaih 360 gorngv tengx ninh ndapv juang douz naanc huaa laangh juv hen borqv maengc zinh zeiv nzuonx daaih. Tengx ninh haaix zei tiux hlen haaix zei, gorngv hlen zoux gong hlen zoux mbuo, guei zinh guei nyaanh hlen zoux guei cai guei doix. Tin-Hungh tengx ninh tiux zoih tiux ndaanc tiux cuotv cietv zoih betv, yietc liuz siou zoih ginv benx ziouc zoih bungx longx bun ninh daaih yietv dingh hopv kuaaiv nyouz dangv sin heng cuotv kuaaiv om gueiv yaac njormh. Baeqc zeiv nyanc zinh domh jangc siou laengz zinh jeiv siou lorqc ti weic haengh sic zingh ginx buonv zouv jaax bin ndaam yietc dingh goux mienh kuv daaih haangh benx lorh dauh lorqc lorh domh zoih haaix zei mbuo gorngv sorc fuqv yietc dingh ziux youc youc baeqc zeiv nyanc zinh liuz haaix zei mbuo gorngv ziouc dauh huaav liuz benx zinh baeqc zeiv yiem jiem ziouv huaav ziouv ziangh jiem baeqc zeiv laengh laengh ziouv huaav ziouv ziangh mbaengc baeqc zeiv lorn lorn ziouv huaav ziouv ziangh ndorn huaav duqv cin cin gunv gunv maanc maanc nyanc zinh i bungx zinh gorqv i bungx zinh lorqc i bungx zinh nzanc i bungx zinh hlang zaangc mbaih zaangc siou zong mbaih zong siou haaix zei mbuo gorngv hlorv nzoih zorm nzoih liuz biux nyanc zinh. Laengh liuz daaih yietv siou laengh daaih yietv baac gapv cunx zoih daaih nyeic buonv bung heng youh ziec hungh buoqc mouh ziec dauh daaih waangc domh zoih ih hnoi domh zoih bungx zinh haaix zei mbuo gorngv yaac taux bungx nyaanh yaac nzoih jiu norm domh zoih haaix zei sorc buv haaix zei mbuo gorngv yietc dingh horqc daaih mienh kuv. Zoux daaih haaix zei tengx ninh haaix zei siou wuonh zuoqc mbaeqv ih hnoi tengx ninh haaix zei heuc wuonh ndoh suiv maengc zongh haaix zei mbuo gorngv cuotv seix zinh nyienv lorqc yangh zinh zei. Siou laengh daaih yietv baac gapv cunx zoih daaih yietv siou laengh daaih nyeic baac gapv cunx zoih daaih nyeic. Zoux daaih Tin-Hungh siou laengh dorh bienh juov ndiev hlaeng liuz gorqv nyanc zinh jeiv zaangc mbaih zaangc siou zong mbaih zong siou kuv bing kuv soqv maaih bing maaih doz. Jien yienh domh juangc siou laengz sic jeiv nyutc ginx lingh hungh ziuh njang hungh siou laengh dauh faam zih benx. Zoux daaih haaix zei feix koiv laangh hungh nzuonx daaih paaiv maengc maaiz maengc borqv maengc haaix zei ceix maengc gorn borqv wuonv haaix zei nyanc zinh. Domh juangc siou laengz sic jeiv siou norm sic jeiv hlorv nzoih zaangc mbaih zaangc siou zong mbaih zong siou haangh mbaih haangh siou. Zoux daaih i bungx zinh gorqv i bungx zinh nzanc i bungx zinh lorqc zaangc yienh zaangc siou zong mbaih haaix zei haangh mienh kuv bing kuv soqv mbuo oc. Siou laengh daaih yietv baac gapv cunx zoih daaih nyeic siou laengh daaih faam mv gapv kuv gueic ei gorngv haengh sic zingh ginx buonv zouv jaax fin. Mbuo nzuonx ndaam yienh haaix zei gorngv ndaam yienh se mengh jaa zeiv lungh guon juov laangh manh yaac. Mbuo nzuonx ndaam bun haaix zei gorngv hiaang louh gengh fungc hiaang orn zuangx zouv laangh daaih dinc zaangc. Mbuo nzuonx hiaang baaih weic zaangc jiex liuh haaix zei Tin-Hungh mbuo nzuonx haaix zei miuc-dorngh daaih zaangc. Nzuonx daaih kuv fingx mbuo nzuonx haaix zei zaangc gaax kuv fingx tin soqv dinc zaangc haaix zei feix koiv laangh hungh mbuo nzuonx feix koiv juov ndiev haaix zei tin-dorngh dinc zaangc. Nzuonx daaih cietv diev mbuo fuqv faaux haaix zei tin-dorngh daaih miuc dinc zaangc oc. Siou laengh daaih faam mv gapv fuqv guei ei gouv zaaix laatc fuqv guei i binx jiex hoh maaih daaih dorc dauh jiu binx oc. Dorh deix suiz wuov dauh wuov, yie japv daaih naaic dauh dauh fu'jueiv nyei, mbuo dorh jienv nzuonx bun meih fu'jueiv. Meih duqv 67 fai 76 aqv? 67. Maaih wuonh hoc mbaeqv. Wuonh ciev mbaeqv gapv jienv meih weic se maaih kuv fing kuv soqv, ziux nzie weic Tin-Hungh bun Tin-Hungh fing, kuv fing bun jienv kuv fing kuv soqv. Bing koiv luangh bung bun luangh, bun soqv bun meih. Ninh hingv nongx aqv. Nyanc aqv. Nyanc aqv. Guaax cuotv, guaax bieqc oc. Bun ninh sin, bun ninh yaac henv bueix yaac njormh oc. Dorc yaac henv oc. Hnamv fu'jueiv yaac hnamv ninh oc. Maaih fing maaih soqv ziux oc. Nyatv yaac nyatv haih nyatv nyei. Nyatv yaac nyatv mv benx nyei naaiv. Zorqv deix hmei. Nyanc, nyanc, nyanc. Hlo hlang deix, daaih naaiv maac deix tengx deix yie mbuo. Yietc zungv, zungv heuc wuonh hlo hlang aqv, mv dungx bun maaih zei maaih naanc. Dorn jiem yaac duqv, dorn nyaah yaac ziouc. Gorngv wuov, diuc muonh zengc yaac daaih ih hnoi gorngv tov gorngv wuov, Mbuo ziex weic gorngv wuov dangc weih feix lorngh Tin-Hungh singx Diex, Tin-Zouv singx Hungh, nyutc daaix ziux jaa mouc maanc singx Ziouv, kuv fingx kuv soqv, zienh fingx soqv luangc, feix koiv luangc hungh, zienh koiv hungh nyei cietv zieqv lingc fin zien zeiv mueic oc. Ih hnoi mbuo yuangv houc yie daaih tengx ninh gorngv wuov dorh i diuh hungh fei faix finx nyatv jienv ninh buoz gorngv wuov tengx ninh dunx wuon dunx baengc, gaeqv wuon gaeqv baengc, maaih wuon maaih baengc se ih hnoi gorngv wuov tuix cuotv liuz jiex mingh gorngv tim nzuonx gorngv bun ninh gorngv wuov yiem naaiv mingh wuov douc gorngv wuov ndaauh hungh minc zeqv, yietv zeqv mouc zoi, i zeqv mouc naanc, kiqv mbenc hnyangx kiqv suiv diemh bun ninh nqoi beih ziangv daaih aengx hlo nzunc, lunx nzunc nor bun ninh yaac cing baeqv gitv mborqv jiex siouc nyuonh daux jiex japc zaangv oc. Gorngv ih hnoi kuv ziouc kuv hnoi kuv ziangh hoc tengx heuc wuonh wuonh yaac nzuonx, maaih wuonh houc sin maaih mbaeqv houc maengc oc. Ih hnoi mingh nzuonx mingh bueix mueic yaac njormh nyanc hnangv yaac kuv, maiv zeiz maiv naaic ih hnoi longx loh. Jungh daaih tengx ninh. Tengx naaiv naaic muoc nyatv norm nyatv diuh suiz ndau wuov naaic muoc yangh ih hnoi jiex mingh taux meih nyei se nyanc hnoi liuz, yangh ih hnoi jiex mingh se mv bun ninh maaih zei benx naanc aqv. Meih nyei ndau wuov loz-hnyangx se maaih zei benx naanc. Ih hnoi jiex mingh liuz meih se wuov haaix nyungc oc, kuh yiem kuh nyanc aqv, mingh hitv nyanc mv maaih kuonx hnyouv aqv. Wuov ziangh fing ziangh kongv jiex daaih jiex jienv naaiv daaih naaiv yaac aengx bangc wuov Bienh Hungh nyei fuqv fing nyei fing-soqv tengx jienv yietc zungv se maaih fuqv fing fuqv soqv jiex daaih jiex jienv se maiv zei maiv naanc oc, yiem njien-youh. Mbuo ziex weic gorngv wuov kuv fing kuv soqv oc, lomh nzoih nzuonx daaih gorngv tengx jienv yie mbuo gorngv wuov ninh mv dauh mienh gorngv wuov mv maaih fing mv maaih soqv ninh aiv. Ih hnoi mbuo tengx yietc jiex haav buang zuangx jiex nyaah zeiv lomh nzoih tengx bun ninh faaux sin oc, bun ninh henv jiex yiem naaiv mingh henv, cing baeqv ginv maaih zei benx naanc aqv. Dorn dorh jueiv yaac benx luangh benx fongc nyei longx aqv meih. Ih hnoi kuv hnoi cuotv seix da'yietv, ndoh jienv seix tov. Kuv fing daaih kuv soqv daaih nziex, yietc zuangx gorngv buang nziex jienv bun meih fiev hungh mbuo buov youc bun meih gorngv maaih fing maaih soqv. Njien-youh loh, mingh duqv 10 fun coux baeqv louc cin diuh jauv-siv mangc diuh jauv-louc mbuo baengh orn singx mienh nziex meih ziex goux buov youc jienv bun meih naaiv mingh maiv zei maiv naanc. Zuangx jienv mbuo nziex meih. Ok, mienh muoz ziangx maiv loh, nzuonx aeqv, siou loh. Pai maengc ndipv maengc peix maengc ih hnoi ndapv bieqc dorngh dauh zaangc goux maaih mienh maanh baeqc fingx oc, juov ndongh maanc doic oc. Ih hnoi yie nyei cuotv seix hnoi, nyei cuotv seix hnoi naaic ndau wuov yie naaic, ndau wuov, yie yietc meic hnyangx, 51 meic saa dorng jiem oc, yie yietc meic hnyangx 11 hlaax saeng-faam ih hnoi naaiv, mbuo mienh nyei haaix nyungc hnyangx orqc. Liuz ndau wuov yie nyei cuotv seix hnoi, yie ih hnoi norm hlaax ih hnoi, yie daaih naaiv, naaiv miuc-gorn, naaiv miuc-dorngx miuc-gorn naaiv, Hungh Nyanv tengx yie zoux nyei cuotv seix hnoi zoux nyei sin-nyetc nyetv bun yie. Liuz mv baac maaih mienh muoz gorx-youz daaih tengx heuc wuonh ndoh sui oc. Yie laengz zingh haic aqv. Ih zanc dauh weiv naaiv, ninh yaac daaih aamx jienv yie, ndau wuov yie, ninh mbuo yaac haaix dauh tengx heuc wuonh ndoh sui, ninh mbuo yaac buang waac yie nongc, yie nongc laengz zingh nongc hnyouv, nongc laengz zingh zuangx gorx-youz tengx yie heuc wuonh ndoh sui bun yie oc. Zuangx mienh haaix dauh daaih naaiv bun lomh nzoih yaac mbuo daaih yaac duqv cing gitv nzuonx yaac baengh orn daaih yaac mv daaih zei nzuonx yaac mv daaih naanc oc. Yie ih hnoi laengz zingh zuangx gorx-youz nyei mbuox heuc naaic nyuonh oc. Ih hnoi nyei cuotv seix hnoi maaih dauh weiv naaiv, ninh daaih ziux yie naaic cuotv naaiv bun zuangx mienh camv dauh dauh duqv buatc nyei mbuox heuc naaic nyuonh. Naaiv nyei weiv daaih ziux yie, haaix dauh yaac duqv buatc yie liuz, duqv laengz zingh zuangx wuov muangx aac. Yie daaih wuov ndau wuov ong-nyanv orn, wuov ong-nyanv orn tengx yie zoux nyei wuov se nyietc nyietv oc. Gorngv meih duqv buatc liuz nor, nduov wuov, bun meih hiuv duqv ih zanc naaiv ziux yie wuov dauh mienh naaiv, yie mv baac zuqc heuc ninh zoux weiv nor. Wuov ninh baac wuov ninh nyei m'sieqv dorn naaic mbuo naaiv la'dangh sui mienh liuz, yie heuc ninh tengx zoux weiv nor, yie daaih naaiv buangh zuqc ninh mbuo. Ninh mbuo dauh dauh tengx yie heuc wuov ndongc sui oc. Yie laengz zingh nyungc hnyouv haic muangx aac, meih duqv haiz jiex liuz tengx jienv longx hnyouv oc. Yie daaih naaiv nduov wuov ong-nyanv orn wuov, daaih wuov ong-nyanv orn tengx yie zoux nyei birthday ih hnoi naaiv, yie yaac longx hnyouv, ninh mbuo yaac tengx yie heuc wuov ndongc sui, yie yaac longx hnyouv camv. Ninh mbuo yaac dauh dauh yaac houc yie, yie longx hnyouv dingc aqv, muangx aqv, meih duqv haiz liuz nor, tengx jienv yie longx hnyouv oc. Yie nyei waac gorngv mbuox mbuo naaiv hnangv liuz nor, laengz zingh yietc zuangx gorx-youz taux tengx yie heuc wuov ndongc sui oc. Maiv naanc loh, laengz zingh longx hnyouv haic loh. Dorh miangh oc, an jienv, laengz zingh oc, dorh miangh nduov, mbuo doic naaiv laengz zingh oc. Yie naaiv mienh douc yie maiv zeiz maiv naanc, yie maiv lamh mun, yie zanc-zanc yie mv go nyei, mv baac yie zanc-zanc daaih loh, yie Yie naaiv mienh douc maiv zeiz maiv naanc loh, ih hnoi yie ganh yietc longx hnyouv ndiev gorx-youz yaac wuov jiex daaih naaic nduov wuov, yie mv maaih mbuo nyei ngoi jaa gorx-youz oc. Yie mv maaih mbuo Iu-Mienh ngoi jaa diex maac, yie mv maaih. Ih hnoi nduov yie daaih naaiv yie buangh zuqc mbuo nyei ngoi jaa mienh, ninh mbuo tengx yie ndongc sui, yie longx hnyouv gau. Ih zanc yie daaih caux zuqc mbuo mienh aqv, yie daaih caux mbuo nyei ngoi jaa, mbuo Iu-Mienh nyei ngoi jaa. Yie daaih lorz buatc nyei ngoi jaa, yie longx hnyouv camv. Mbuo Iu-Mienh naaiv nyei ngoi jaa oc, liuz yie duqv daaih caux buangh zuqc nyei ngoi jaa, ninh mbuo yaac tengx yie heuc wuov ndongc sui. Ninh mbuo yaac gorngv duqv waac, buangh duqv waac yie longx. Hungh nyanv yaac buangh duqv waac yie longx, tengx yie zoux wuonh zoux mbaeqv liuz, yie naaiv mingh douc yie se corc maiv lamh mun aqv, yie njien-youh aqv. Mv baac yie laengz zingh yie longx hnyouv. Yie ih zanc loz-hnoi yie ganh doh naanc duqv 40 hnyangx aqv liuz. Ih zanc yie aengx, ih zanc yie lorz buatc nyei ngoi jaa, nyei Iu-Mienh ngoi jaa, ninh mbuo yaac hnamv yie. Yie longx hnyouv, yie duqv daaih caux ninh mbuo liuz yie longx hnyouv camv haic aqv. Yie zanc yie njien-youh. Yie buo hnoi mv baac yie maaih hnoi nyei, maaih i hnoi yie duqv jatv wuov, yie caux yie ndau lorz buatc nyei ngoi jaa mienh nyei oc. Ih zanc yie njien-youh aqv. Yie mv nzauh aqv oc. Nduov wuov laengz zingh Tin-Hungh mbuo daaih dorh yie daaih lorz ninh mbuo. Ih zanc naaiv gorngv yie ganh ih zanc haih lorz mv buatc nyei ngoi jaa mienh aqv liuz, mv baac Tin-Hungh mbuo, ninh mbuo buatc yie doh naanc, ninh mbuo korv-lienh yie, ninh mbuo dorh yie daaih lorz. Liuz ih zanc yie caux jienv nyei Iu-Mienh zeiv-fun nduov wuov mbuo houc nduov wuov Tin-Hungh orqc. Liuz naaiv yie longx hnyouv haic aqv. Yie laengz zingh Tin-Hungh mbuo dorh yie daaih lorz buatc nduov wuov. Ih zanc naaiv nyanc orn naaiv nyei fun oc, naaiv wuov wuonh nyaanh orn naaiv nyei fun. Liuz ninh mbuo, yie caux ninh mbuo leih duqv 40 hnyangx aqv. Liuz ih zanc naaiv maaih Tin-Hungh mbuo dorh yie daaih lorz buatc ninh mbuo. Yie longx hnyouv camv gau. Yie laengz zingh yie longx hnyouv camv haic yie. Yie aengx daaih caux mbuo yietc zuangx mienh naaiv, yie lorz buatc nyei mienh muoz orqc, nyei mienh muoz, nyei Iu-Mienh mienh muoz, yie laengz zingh camv, longx hnyouv camv dingc. Yie laengz zingh oc.